Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Banjarmasin menggelar rapat paripurna internal jelang tengah hari Kamis 11 Juni 2020. Dalam rapat paripurna membahas perubahan agenda kegiatan dewan nang sudah terjadwalkan wan diputuskan dalam rapat Badan Musyawarah mengenai rencana kunjungan kerja ke luar daerah diwarnai interupsi dari anggota dewan. Rapat paripurna pembentukan pansus tentang Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Banjarmasin menggelar rapat paripurna internal jelang tengah hari Kamis 11 Juni 2020. Dalam rapat paripurna nang dipimpin Ketua DPRD Banjarmasin Hari Wijaya didampingi Wakil Ketua Muhammad Yamin, Ananda wan Tugiatno, dengan penyampaian pengumuman konsultasi pimpinan DPRD wan pimpinan praksi untuk menindaklanjuti hasil rapat pimpinan wan pimpinan praksi di DPRD Banjarmasin nang digelar sehari sebelumnya, membahas perubahan agenda kegiatan dewan nang sudah terjadwalkan wan diputuskan dalam rapat Badan Musyawarah mengenai rencana kunjungan kerja ke luar daerah diwarnai interupsi dari anggota dewan. Anggota praksi Partai Demokrat Abdul Gais meminta kejelasan dari rapat paripurna ini, apakah sifatnya hanya pengumuman dari pimpinan dewan atau akan menjadi putusan rapat paripurna internal. Ya, kalau memang gitu, ya, apa, kita sepakat saja, Bamus itu memang aturannya kalau ini ada rapat, di perubahan. Ya, perubahan itu kan sifatnya keputusan. Kalau pengumuman sifatnya apa yang diumumkan, itu diumumkan saja, bukan untuk katakanlah pengumuman apa gitu. Nah, ini perubahan dari Bamus ke ini. Nah, jadi mungkin silakan Pak Isna ini kalau mau bicara, jangan motong kita bicara, ya, kita hargai teman-teman. Silakan, ini. Anggota praksi PKS Awan Subarkah menyarankan perlu adanya keputusan dalam rapat paripurna ini. Untuk melakukan perubahan Banmus, sehingga saran saya perlu dilakukan keputusan dengan cara ditawarkan kepada forum rapat, apakah, ya, rumusan dari pimpinan tadi disetujui atau tidak, itu harus ditawarkan dulu supaya menjadi sebuah keputusan. Terima kasih. Sementara itu, Ketua DPRD Banjarmasin Hari Wijaya menjelaskan, bila rapat paripurna ini hanya pengumuman sesuai nang ditetapkan dalam tata tertib DPRD Banjarmasin. Perubahan agenda sebagaimana ayat 2 yang dimaksud di sini adalah hasil Banmus dapat dilakukan melalui rapat pimpinan antara pimpinan DPRD dan pimpinan fraksi DPRD untuk kemudian disampaikan dalam rapat paripurna berikutnya. Jadi, sifat paripurna hari ini adalah pengumuman yang mana tetap akan menjadi keputusan pimpinan DPRD untuk perubahan jadwal Banmus. Jadi kembali lagi kita sampaikan bahwa paripurna ini sifatnya pengumuman. Ya, terima kasih. Sementara itu, anggota praksi Partai Demokrat Abdul Gais wayah ditakuni Prima TV usai rapat paripurna menyatakan, bila sifatnya hanya pengumuman, maka sebelumnya disepakati hasil rapat pimpinan dewan wan ketua praksi menyepakati perubahan agenda dewan nang sebelumnya dijadwalkan di Banmus. Semestinya harus disampaikan dulu kepada seluruh anggota dewan dalam rapat paripurna untuk mendapat persetujuan. Abdul Gais menegaskan belum bisa mengambil sikap mengenai permasalahan ini, namun akan membawanya dalam rapat praksi Partai Demokrat. Praksi Demokrat gimana, Pak, menyikapi ini nantinya? Praksi Demokrat menyikapinya seperti apa? Ya, kalau kita kan dianggap pengumuman, ya artinya ya kita kada bisa, anu, kita juga ada praksi dulu kan, saya kalau ada ini. Oh, kada ketua kita juga ada. Ya, artinya amun kalau itu diumumkan berarti kebijakan pimpinan kan. Nah, bahwa kebijakan pimpinan berdasarkan rapat dari fraksi-fraksi. Kenapa rapat fraksi itu hanya masukan kan, masukan ke pimpinan. Nah, artinya pimpinan mau keputusan diumumkan, ya silakan saja. Tapi kalau kita tadi tinggal ditawarkan saja, disetujui apa tidak kan. Nah, keberangkatan ini kan, ini kan menggunakan anggaran. Nah, lain umpamanya pergeseran jadwal rapat-rapat, ya kan. Nah, itu kan mungkin kita maklumi, tapi ini kan apa, ada kunjungan-kunjungan kerja yang di bulan Juni ini. Rapat paripurna ini hanya dihadiri 31 anggota dari 45 anggota DPRD Banjarmasin.